Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi anta maksudi waliduka makzubi a'ti mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi tawajjahna ilaika bitaubatin fa'amalana khalis wa tahir qulubana. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jazallahu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa ahlu. Nawaitul iktikaf fi hadal jami' sunatalillahi ta'ala. Rabbi srohli sodri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mari kita sholawat ya Bun sambil menunggu. Sudah dulu. Kontainer belakang nggak ada orang, kontainer belakang. Iya, tapi ngaji. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala Kontainer. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina
على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم بشرى لنا للدمنا زل العنا وفرحنا والدار أنجز وأداه والبسر أدهاه لنا بشرى لنا للدمنا زل العنا وفرحنا يا نفس الطيبي باللقاء يا عين قري عيونا هذا جمال المصطفى أنواره لهت لنا اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم بشرى لنا للمنى زل العنا وفرحنا والدار أنجز وعداه والبسر أدهام لنا بشرى لنا للمنى زل العنا وفرحنا يا نفس الطيبي باللقاء يا عين قري عيونا هذا جمال مصطفى أنواره
Dali ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-ghaibu wa husnu hawatimi wa yustasqa ghamamut biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma nubilat. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-ghaibu wa husnu hawatimi wa yustasqa ghamamut biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma nubilat. Apa lagi? Bahasa aku terus lah. Tak suara. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min tabi'il ahwani wal
nggak ini. Panggilan. Udah lama nggak salawatan. Perdana ini Ustaz. Maaf kalau agak-agak error. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Hadirin kiram yang kami hormati dan dimuliakan, mudah-mudahan para orang-orang kami yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ya Aliyu isna al-ma'rufah, berbuatlah kalian hal-hal kebajikan walau ma'as safilah walaupun terhadap orang yang hina-hina. Qala berkata Aliun Sayyidina Ali, wa masafilatu ya Rasulullah, siapakah orang yang termasuk di antara yang hina-hina itu wahai Rasulullah? Qala, lalu bersabda baginda Nabi, alladzi, yaitu orang-orang idza wa'ida, yang apabila dinasehati lam yatta'id, mereka tidak mau menerima nasihat. Wa idza zujira, dan apabila ia dilarang lam yatazazzaru, mereka tidak mau dilarang. Wala yubali, dan mereka tidak mau peduli bima, dengan perkara qala yang dikatakan, wa makilalah, mereka tidak akan peduli dengan apa yang dikatakan oleh orang yang mengatakan kepada mereka. Wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara salah satu yang akan mengangkat derajat seorang hamba, kalau bahasa seorang hamba berarti ya kita, salah satunya adalah jangan berhenti untuk senantiasa berbuat amal soleh. Sebagaimana dikatakan pada pertemuan sebelumnya, terdapat di dalam kitab Nasrul Ibad bahwasanya baginda Rasulullah SAW menyampaikan di dalam sabdanya bahwa di antara tanda orang yang menginginkan akan surganya Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang yang senantiasa menjaga dalam kehidupannya, dalam perjalanan kehidupannya, untuk senantiasa berada dalam amal soleh. Bagaimana caranya? Pokoknya bagaimana supaya setiap tindakannya, tutur katanya itu menjadi amal kebaikan. Nah, di sini dikatakan oleh baginda Rasulullah SAW dalam sabdanya, wasiat baginda Rasulullah kepada Sayyidina Ali, berbuatlah hal-hal yang dikatakan ma'ruf atau kebaikan, walaupun hal itu
kita lakukan kepada orang yang safilah. Safilah itu orang yang hina-hina. Jadi berbuat baik itu tidak mesti kepada orang yang memang mau diajak baik. Kita mengajak kebaikan kepada orang yang tidak mau pun itu sebuah kebaikan. Mengingatkan. Makanya ketika jauh-jauh kita mengingatkan kepada anak kita sendiri, gitu kan? Gak usah jauh-jauh kita kepada teman kita, sahabat kita, tetangga kita terlalu jauh. Di lingkungan keluarga kita saja. Kadang kita mengajak anak kita sendiri untuk sholat di awal waktu, untuk sholat pada waktunya. Disiplin dalam sholat saja itu berat. Selalu ada alasan. Dan sudah biasa makanan orang tua, terutama ibu gitu kan, yang lebih dekat dengan anak, udah biasa yang namanya mendengar kata-kata tolakan daripada anak ketika dia diajak untuk melakukan kebaikan. Banyak alasan. Tapi kita jangan berhenti. Kenapa? Karena bagaimanapun itu akan menjadi kebaikan bagi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru kalau kita berhenti sampai di situ, justru malah kita tidak dapat apa-apa. Malah rugi bagi kita. Padahal ketika ada orang yang diajak baik lalu dia itu tetap tidak mau, bisa jadi itu ladang kita dari Allah untuk supaya kita selalu berbuat baik. Nah, semuanya lah sudah merasakan bagaimana karena kita sudah punya anak masing-masing. Bagaimana ketika mengajak anak untuk sholat, mengajak anak untuk ngaji. Mungkin waktu usia kayak anak saya seperti ini, ketika pagi-pagi dibangunkan untuk sholat subuh, pagi-pagi dibangunkan untuk sekolah saja, Masya Allah. Ada istilahnya bangun subuh ya bangun, nyampe ke masjid, sujud ya bangun-bangun gitu. Padahal malamnya pun kadang tidurnya cukup gitu. Tapi ya memang seperti itu. Tapi kita jangan berhenti. Toh nyatanya kita seperti ini tanpa harus pakai alarm bisa bangun subuh hari pun, karena kebiasaan yang kita lakukan, yang ditanamkan oleh kedua orang tua kita. Coba kalau orang tua kita dari kecil membiasakan kita bangunnya jam 7, udah pasti sampai sekarang pun jam 8, jam 9 baru bangun. Sekarang kita dibiasakan bangun pagi hari atau subuh saja, tetap bangunnya itu kadang kesiangan gitu. Padahal kita udah biasa. Misalkan dari kecil sama orang tua kita dibina, dididik gitu kan, dibangunkan sebelum subuh, tetap aja yang namanya manusia gitu kan. Ada kalanya kita itu yang khusyuk. Padahal azan sudah terdengar, tapi berat mau mengangkat badan ini. Mata yang terbuka juga sebenarnya. Mata ini terbuka. Mata ini, telinga pun sudah mendengar. Tapi ketika mengangkat badan itu Masya Allah. Nah disitulah. Nanti dengan alasan cerita, beralasan kepada hati kita sendiri, pada diri kita, capek, badan ini sakit, habis ini, habis itu. Padahal kalau dijawab sama Allah, siapa yang suruh? Kan gitu. Siapa yang suruh? Capek di dunia itu ya memang tempatnya. Tapi malas itu bukan tempatnya. Apa yang tidak capek? Kalau lihat kecapek, secara logikanya sholat aja capek, jungkir-jungkir gitu kan. Apalagi yang sembuh terasa banget capeknya. Bangun dari sujud kan berat. Kalau yang sehat ini masih enak. Nah, selalu saya contohkan, kalau di weekend itu di alun-alun, Masya Allah, mungkin ribuan orang yang jogging muterin alun-alun. Ya, dan itu bukan 1, 2, 3 putaran, berapa trek, kuat dia jalan kaki, dan betisnya pun kuat. Betisnya pun kuat. Belum lagi ditambah kalau yang suka apa? Yang suka nge-gym gitu kan, semuanya diangkat. Barbel kecil, apalagi yang besar. Tapi kalau kita arahkan itu pada hal yang
bersifat ibadah. Ya kan? Kita tawaf 7 putaran aja di depan Ka'bah, lelahnya bagaimana? Terasa banget. Padahal kalau kita terputar di alun-alun gak terasa apa-apa. Kenapa? Karena ada nilai ibadahnya tuh kalau lagi tawaf. Kita sanggup kok kalau pas lagi jalan santai karena ada door prize di situ merebutkan satu motor yang jalan santainya 10.000 orang, mau dia. Giliran kita sa'i baru satu trek aja. Ya Allah, Ustaz istirahat dulu lah Ustaz. Ketarik ini berbisnis. Ya. Nah itulah. Begitulah ketika berbicara segala sesuatu kalau diarahkan ibadah, diarahkan kepada menjadi positif, maka akan terasa menjadi beban. Bangun pagi, orang yang punya pekerjaan, ada sebuah karyawan di catering. Kalau ditanya, coba yang kerja di catering, berapa bangun? Sudah pasti gak mungkin bangun jam 3, gak mungkin bangun jam 4 ini MBG ini. Masalahnya jam 9 sudah harus sampai ke sekolah, kadang jam 8 sudah sampai sekolah makanan. Mau masak jam berapa ya? Minimal jam 1 pagi sudah bangun. Dan itu continue. Tiap hari dia bangun tanpa harus pakai alarm lagi. Tahu lagi itu di situ. Begitupun orang yang jualan basahan, sayur, ikan apa segala macam, jam 1 pagi bela-belain itu ke pasar pagi. Tidak merasa berat, ya kan? Kenapa coba? Ya kembali lagi, karena di situ ada unsur duniawinya ketimbang unsur akhiratnya yang dikatakan. Coba kalau diarahkan untuk diajak yuk ibu-ibu, ini malam susah banget, ini malam nuzul Quran, atau ini malam Lailatul Qadar, apa segala macam, kita itikaf. Berat badan. Padahal orang yang bangun pagi, yang jualan sarapan pagi atau catering atau apa, jam 1, jam 2 pagi sudah bangun, ringan aja. Tapi kalau kita bangun untuk bersujud, kita bangun untuk ibadah, ya Allah ya Allah. Baru jam 2, bentar lagi. Jam 3, baru jam 3, bentar lagi. Baru jam 4, bentar lagi. Tahu-tahu udah kemat ya. Ya Allah ya Allah. Nah itulah. Makanya berat istiqomah. Mungkin ada pertanyaan Ustaz, kalau seorang Ustaz atau kiai pernah kesiangan, yang namanya manusia pasti pernah kesiangan. Saya pernah satu kamar dengan salah satu kiai besar. Beliau ahli ibadah, masya Allah. Malamnya full kegiatan. Malam itu pada satu kamar saya tidur, kesiangan semuanya. Padahal beliau ahli ibadah loh. Kesiangan juga. Berarti disitulah sifat manusia itu enggak kepada siapa saja, kepada seseorang saja, kepada orang awam saja. Sekalipun orang yang punya ilmu, orang yang biasa amal, kalau sudah pada titik lelahnya di maksimal, ya seperti itu. Cuma itu tadi dalam agama kan seperti itu. Kalau sekiranya memang kesiangannya murni kesiangan, tidak sempat dibangunkan sama Allah pada waktu sholat subuh, maka tidak jatuh dosa. Beda dengan kalau sudah dibangunkan, baik dengan alarm pengen ke toilet atau alarm HP gitu kan, tidur lagi terus kesiangan, itu yang jatuh dosa. Jadi kenapa saya sampaikan seperti ini? Supaya kita tidak punya pemikiran kalau ustaz itu tidak akan dosa, kalau kiai itu tidak akan dosa. Yang namanya manusia pasti ada salah, hilaf dan dosanya. Ya. Nah kita jangan terlalu melihat seseorang itu, oh ini karena orang yang punya ilmu, karena ini ahli zikir, karena ini ahli sholawat, pasti tidak akan dosa. Kasihan. Kadang tidak terasa lagi ceramah aja bisa dosa. Gimana coba? Lagi ceramah, inti jemaahnya, emang gak dosa? Dosa. Ada jemaah yang gak pernah sedekah di sini, kasihan. Ada jemaah yang datangnya belang-belang di sini, bukannya gak dosa, bagaimana mentalnya itu perasaannya, ya kan? Makanya
di situ pun tetap segala sesuatu itu kembalikan bahwa setiap manusia itu punya salah. Nah, kembali lagi kepada tema kita, bahwasanya berbuat baik itu jangankan kepada orang yang mau diajak baik, kepada orang yang tidak mau diajak baik itu terus berbuat baik. Karena di sini qala Ali wa masafir ya Rasulullah. Sayyidina Ali bertanya kepada Rasulullah, apa yang dimaksud, bagaimana tanda-tanda orang yang hina-hina itu? Qala alladzi idza wa'ida yatta'in. Kata baginda Rasulullah, yang pertama adalah ketika dia dinasehati, dia tidak menerima, selalu mencari jawaban, selalu mencari pembelaan, seolah-olah dirinya tidak seperti itu. Itu tanda penyakit keras hati. Kasih tahu, Ustaz, kayak gini, oh enggak. Padahal benar, kita itu melakukan hal itu kesalahan. Tapi apa yang bisa menjawab itu semuanya ketika orang mengingatkan kepada kita? Karena begitu besarnya ego dalam hati kita, sehingga tidak mau. Sehingga nasihat-nasihat yang disampaikan oleh para hukama kepada para ahli hikmah itu tidak masuk ke dalam hatinya, karena sudah nolak duluan. Karena sudah nolak duluan. Walaupun ngaji di mana-mana diikuti, tetapi kalau dalam hatinya sudah menolak hati kita, maka tidak akan ada dampak dalam diri kita. Dari segi akhlak ya tetap aja ngebangkang kepada makhluk, apalagi ngebangkang kepada Allah. Itu kan. Apa bukti ngebangkang kepada makhluk? Ya contoh kecilnya paling simpel, kita diperintahkan oleh suami kita, misalnya kalau bunda-bunda minta tolong, gak ada tantang adab seorang istri itu atau anak ketika diperintahkan oleh orang tuanya, ada bahasa tunggu sebentar. Kadang kita kan seperti itu, diperintahkan sama guru kita sebentar ya Ustaz. Itu dalam takzim itu gak ada masuk kategori seperti itu. Sekalipun kita tinggal makan, sudah memasak 2 jam berturut-turut, pas mau makan dipanggil, stop, tinggalkan. Ketika suami memanggil, ketika orang tua memanggil, ketika guru kita memanggil, itu kan. Tapi kadang kita terus sebentar, ini tanggung makan dulu. Ada saya ketemu dengan orang yang berburu tansi banget sama guru. Sekarang saya makan, udah pesan, udah sudah puhin aja, saya dipanggil. Masya Allah, udah pesan tinggal makan. Udah kasih aja yang lain sudah makan, jangan yang baru. Begitulah. Nah, kita pun sama di rumah tangga seperti apa. Kalau betul-betul kita takzim kepada pasangan kita, terutama istri kepada suaminya, tidak ada kata bahasa tunggu sebentar. Ma, tolong buatkan teh manis ya sebentar, nanggung. Gak ada cerita. Simpan, langsung lakukan apa yang diminta. Kalau kita itu betul-betul pengen berguguran dosa-dosa kita. Ya kan? Kalau guru kami menyampaikan, khawatir ketika ada bahasa tunggu sebentar, malaikat rahmat tidak menyertai kita. Yang tadinya kita bisa mendapatkan kasih sayang Allah, bisa mendapatkan pengampunan Allah karena mengindahkan daripada perintah suami atau perintah orang tua, gara-gara itu akhirnya kita tidak dapat. Ini dari hal yang sepele saja. Itu kan. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sekalipun orang itu tidak mau dinasehati, bahkan menolak daripada nasihat itu, tetap kita ajak. Karena orang yang mengajak insya Allah akan menjadi kebaikan. Makanya kenapa tugas seorang guru itu menyampaikan, tabligh, menyampaikan. Ngajaknya apa? Dengan cara praktek.
Kalau ceramah itu menyampaikan, tapi diajak, yuk sama-sama bareng sholat, yuk sama-sama zikir. Ya. Nah, ini saya teringat dengan masalah amalan. Ada ungkapan ulama, amal apa yang terbaik bagi laki-laki, amal apa yang terbaik bagi perempuan. Kalau bagi laki-laki, kalau masuk maksudnya di dalam majelis. Kalau bagi laki-laki masuk ke dalam majelis, yang terbaik adalah taklim. Kalau perempuan masuk ke dalam majelis, yang terbaik adalah zikir. Kenapa? Karena laki-laki pakai otak, perempuan pakai hati. Makanya pantas kalau di majelis perempuan diajak zikir bagaimanapun, tetap zikir yang lain banyak. Rasa. Nah, kalau ceramah. Kalau misalkan dalam sebuah majelis ceramah, nanti di belakang itu ceramah juga. Tapi kalau diajak zikir, insya Allah fly semuanya. Karena perempuan mainnya di hati dengan rasa. Ya kan? Dia akan mengikuti daripada irama. Tapi kalau laki-laki diajak zikir beda, dia mainnya di otak. Makanya lebih senang kepada ceramah. Jadi jangan heran karena di Batam ini lebih identik banyaknya majelis zikir, baik itu zikir naksabandi maupun zikir berupa sholawat, zikir juga. Makanya lebih dominan perempuan. Beda dengan taklim. Kalau taklim itu lebih cenderung bapak atau laki-laki. Lalu yang kedua, yang termasuk daripada orang yang hina dina itu apa? Wa idza juzira ya lam yatajazzar. Ketika dia dilarang, dia tidak mau. Udah jelas-jelas itu salah. Jangan kamu lakukan lagi, jangan kamu kerjakan lagi. Gak mau tahu, gak apa-apa kok, nanti yang terjadi apa-apa pun saya sendiri yang merasakan. Gak kayak gitu konsepnya. Gak kayak gitu. Kadang karena merasa kita itu tidak merugikan orang lain, menurut dirinya, orang yang melakukan maksiat dia akan mengatakan saya tidak merugikan orang lain. Contoh, yang judi saya tidak minta sama sampean kok biayanya. Yang mabuk begitu pun saya nggak minta juga uangnya. Saya nggak bikin rusuh kok. Begitupun yang zina dan seterusnya, dia akan mengatakan seperti itu. Padahal dampak yang besar daripada kemaksiatan, walaupun dia tidak berbuat sesuatu yang bikin onar di lingkungan tersebut, tapi keberkahan itu bakal hilang di daerah tersebut. Ini alhamdulillah, pasar itu kan salah satu tempat yang paling dibenci atau yang paling disukai oleh setan, yang pasar. Tapi karena ada masjid terselamatkan. Tapi karena ada majelis seperti ini terselamatkan. Apalagi kalau ada beberapa majelis, kan radiusnya 40 kalau tetangga itu dari titik di mana pusatnya 40. Kiri, kanan, depan, belakang, radius seperti itu. Ya kan? Nah, ketika ada kebaikan, maka ternetralisir secara tidak langsung. Beda kalau di pasar jodoh, jauh dari mana-mana. Betul-betul murni pasar. Beda. Nah, makanya bukan berarti sekarang orang yang jualan di pasar itu hina, tidak. Yang membuat hina bukan karena jualan di pasarnya, tapi kadang transaksinya kalau tidak ikut syariat Islam akhirnya menjadi hina. Timbangan dikurangi, literan dikurangi. Makanya kalau yang suka jual curah gitu kan, curahan apa tuh namanya? Ya gitu lah, kayak 1000 atau apa. Kalau jual 1 kilo, khawatir gitu, kurang 1 kilo. Berapa 1 kantong? Sekian ya. Udah per kantong aja. Kantong berapa? Kantong 2 kilo. Bukan isinya, kantongnya 2 kilo.
Berapa minyaknya kantong 2 kilo? Karena khawatirnya nanti kurang. Kalau kurang gimana coba? Kita sudah transaksi sesuatu yang tidak baik, terutama yang menjualnya, apalagi dengan sengaja menguranginya. Syukur-syukur dilebihkan, itu jauh lebih baik gitu kan. Dilebihkan. Makanya ada beberapa penjual, karena saya ini sering ke pasar gitu kan, tahu gitu, ada yang jual ayam, jual apa, nah dihangatkan aja 1 ekor kasih lewat 1 on gitu. Kalau betul memang itu lewat 1 on, sedekah bagi dia, memberikan sedekah. Makanya kalau kita tahu aturan itu, masya Allah gitu ya, banyak kita untuk melakukan kebaikan. Lalu yang terakhir, wala yubali bima qala wa ma qila lahu. Dan orang yang hina itu dia tidak akan peduli, bahkan dia mengatakan dia tidak akan peduli apa yang dikatakan oleh orang yang mengajak kebaikan tersebut. Terserah, amaluna amaluku, dalil satu-satunya. Orang munafik kayak gitu. Amaluna amaluku, amal kamu ya buat kamu, amal saya buat saya. Kan gitu. Ketika diajak baik, dia akan selalu mengatakan amaluna amaluku, padahal bukan seperti itu. Apalagi kalau dengan sok-sokan Islami, padahal salah, lakum dinukum waliyadin gitu. Itu mah agama maksudnya, tapi kalau dalam masalah amal tidak seperti itu. Makanya mudah-mudahan bermakna Allah Subhanahu wa taala, salah satu fungsi daripada kita atau fadilah atau keutamaan kita berzikir, bersolawat atau dengan kalimat-kalimat yang lainnya, itu penekanan ego kita. Kita semakin bertambahnya ilmu, kalau kita amalkan dengan apa yang kita dapat, insya Allah ego kita perlahan akan semakin tertekan, perlahan terus. Kalau sudah ego kita sudah tertutup dengan yang namanya amal soleh, maka lebih cenderung kita akan lebih mudah untuk melakukan atau mendengar apapun nasihat-nasihat daripada para hukam. Jamaah yang Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semuanya senantiasa mendapatkan bimbingan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, dan juga melalui bimbingan daripada guru-guru kita semuanya, baik secara zahir maupun batiniah. Karena yakinlah seorang mursyid tidak akan pernah diam untuk selalu membimbing daripada murid-muridnya. Yakin bahwa orang-orang soleh atau guru-guru kita tidak akan pernah berhenti untuk mengarahkan kita kepada hal-hal yang lebih baik lagi dalam menjalani kehidupan ini. Mungkin secara zahir kita nggak nampak, nggak merasakan, tapi batiniah ini tidak bisa dipungkiri. Saya yakin kita semuanya hadir di majelis Thariqah Naqsabandi Aliyah ini karena ada cinta kepada guru kita, lebihnya cinta kepada Rasulullah, jauhnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak ada cinta, maka kita akan selalu mengatakan majelis apa itu, buat apa itu, seperti apa itu, banyak pertanyaan yang akhirnya kita habis waktu hanya untuk mencari jawaban yang padahal kita pun tahu jawabannya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Asyhadu an la ilaha illallah
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من كل ذنب ومعصية من كل ما يخالف الدين الإسلام من كل ما يخالف الشريعة من كل ما يخالف الطريقة من كل ما يخالف الحقيقة من كل ما يخالف العزيمة من كل ما يخالف المعرفة يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مقلب القلوب والأبصار يا دليل المتغير يا غياث المستغيث يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وأفوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد يا من لا ملجأ منه إلا إليك فلا نغير رجانا يا قديم اللسان اللهم أسس إلينا بلسانك القديم يا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمنا بالله صدق الله الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah, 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 la Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سيدنا وسيم صلى الله عليه وسلم سيدنا طيب صلى الله عليه وسلم سيدنا جابر صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وسلم سيدنا مقفى صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم سيدنا يقين صلى الله عليه وسلم سيدنا متصل صلى الله عليه وسلم سيدنا مستقبل صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صفي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم سيدنا خليل الله صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم سيدنا منجي صلى الله عليه وسلم سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم سيدنا ناصر صلى الله عليه وسلم سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي الطوبة صلى الله عليه وسلم سيدنا مريم عليه صلى الله عليه وسلم سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا شاهد صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا مشهد صلى الله عليه وسلم سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم سيدنا مبشر صلى الله عليه وسلم سيدنا ناظر صلى الله عليه وسلم سيدنا مدير صلى الله عليه وسلم سيدنا نور صلى الله عليه وسلم سيدنا سراج صلى الله عليه وسلم سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم سيدنا مدير صلى الله عليه وسلم سيدنا داعي صلى الله عليه وسلم سيدنا مدعو صلى الله عليه وسلم سيدنا مرعوب صلى الله عليه وسلم سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم سيدنا مجاوب صلى الله عليه وسلم سيدنا حبيب صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد صلى الله عليه وسلم سيدنا ولي صلى الله عليه وسلم سيدنا حكم صلى الله عليه وسلم سيدنا قوي صلى الله عليه وسلم سيدنا أمير صلى الله عليه وسلم سيدنا مأمور صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا بكير صلى الله عليه وسلم سيدنا ماضي صلى الله عليه وسلم سيدنا مهيب صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم سيدنا نبوة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو حرمة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو مكانة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو عز صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو قدر صلى الله عليه وسلم سيدنا الله صلى الله عليه وسلم سيدنا مطيع صلى الله عليه وسلم سيدنا قدم صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا واسع صلى الله عليه وسلم سيدنا غيث صلى الله عليه وسلم سيدنا غياث صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة الله صلى الله عليه وسلم سيدنا هداية الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عمر والمصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط المستقيم صلى الله عليه وسلم سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا الله صلى الله عليه وسلم سيدنا المستقيم صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا أمي صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا علي صلى الله عليه وسلم سيدنا جبار صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو القاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو طيب صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو طيب صلى الله عليه وسلم سيدنا إبراهيم صلى الله عليه وسلم سيدنا مشفع صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا صالح صلى الله عليه وسلم سيدنا مسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا صالح صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا مسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا إمام الباقر صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم سيدنا وكيل صلى الله عليه وسلم سيدنا وكيل صلى الله عليه وسلم سيدنا كبير صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا مقيم السنة صلى الله عليه وسلم سيدنا الناس صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا كبير صلى الله عليه وسلم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا صلى الله عليه وسلم سيدنا مبلغ صلى الله عليه وسلم سيدنا الشامي صلى الله عليه وسلم سيدنا واسع صلى الله عليه وسلم سيدنا موصول صلى الله عليه وسلم سيدنا سامي صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد صلى الله عليه وسلم سيدنا هاني صلى الله عليه وسلم سيدنا مدين صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وسلم سيدنا علي صلى الله عليه وسلم سيدنا قادر صلى الله عليه وسلم سيدنا مفضل صلى الله عليه وسلم سيدنا فاتح صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وسلم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا الجنة صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا موسى وسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا الشفاعة صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا مسعود صلى الله عليه وسلم سيدنا مسعود بالمجلس صلى الله عليه وسلم سيدنا مسعود بالصلاة صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد وسلم صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد فضيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد الإنسان صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد والجد صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد السلطان صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد البداية صلى الله عليه وسلم سعيد درجات ربه صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد الداد صلى الله عليه وسلم سعيد بالفضل صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد النواس صلى الله عليه وسلم سعيد بالميراث صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد القديم صلى الله عليه وسلم سعيد المراد صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد الفاطمي صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد العلامات صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد البرهان صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد الغير صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم الإسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا وضع الجلال صلى الله عليه وسلم سيدنا رب صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الخير صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم سيدنا علي النعيم صلى الله عليه وسلم سيدنا عين صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا فاطمة صلى الله عليه وسلم سيدنا علي صلى الله عليه وسلم سيدنا قاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا ربي صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد العربي صلى الله عليه وسلم سيدنا سعيد البرر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله وسلم ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وطهر قلوبنا من كل وصف يبايعنا عن مشاهدتك ومحبتك وبك على السنة والجماعة والشوق للقائك يا ذا الجلال والإكرام صلى الله عليه وسلم محمد نبي وإمام الرسول وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام على المرسلين محمد رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وأسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها آدم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها نوح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها هارون عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إبراهيم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها صالح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يونس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها أيوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يعقوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يوسف عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها موسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها موسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها هارون عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها شعيب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إسماعيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها داود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سليمان عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها زكريا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها
السلام وبالأسماء التي دعاك بها أرميا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها شعيا عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إياس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها عيسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها الكلب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يوشع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها عيسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع النبيين والمرسلين أن تصلي على محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض منحية والجبال مرسية والبحار مجرة والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مدحية والقمر مضيئا والكواكب مستنيرة كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت وحدك لا شريك لك اللهم صل على سيدنا محمد على خلقك وصل على سيدنا محمد على علمك وصل على سيدنا محمد على كلماتك وصل على سيدنا محمد على نعمتك وصل على سيدنا محمد من السماوات وصل على سيدنا محمد من أرضك وصل على سيدنا محمد من عرشك وصل على سيدنا محمد على ما جمع به القلب في أم الكتاب وصل على سيدنا محمد على ما خلقت في سبع سماوات وصل على سيدنا محمد على ما تخلق بهن إلى يوم القيامة في كل يوم أضغط الله اللهم صل على سيدنا محمد على كل قطرة قطرة من سماواتك إلى أرضك في يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم أضغط الله اللهم صل على سيدنا محمد وعدد ما يسبحك ويهدلك ويكبرك ويعذبك في يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم أضغط اللهم صل على سيدنا محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم وصل على سيدنا محمد عدد كل نسمة خلقتها فيه يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم أضغط اللهم صل على سيدنا محمد عدد السحاب الجريد وصل على سيدنا محمد عدد رياح الدارية في يوم خلق الدنيا في يوم القيامة في كل يوم أضغط اللهم صل على سيدنا محمد على المحبة على الرياح وحركته في الأبصار والأشجار والأوراق والسماء وجميع ما خلق على الذكر وما بين السماوات من يوم خلقنا الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد على نجوم السماء في يوم خلقنا الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد في أرضك بما خلقت مما حملت وقالت من قدرتك اللهم صل على محمد على ما خلقت بسبيل هالك مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه فيها إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد على نبيه سبع سبحانك وصل على سيدنا محمد زينة سبحانك مما حملت وأقلت من قدرتك اللهم صل على سيدنا محمد عدد أمواج بهارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد الرمال والعصا في مستقر أراضينا شرقها وغربها وسائها وجبالها من يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على اقتراب المياه عن تبت والبلاد يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على ما خلق أول جديد أرضك به مستقر الأرضين شرقها وغربها وسعيها وجبالها ووديانها وطريقها وعامها وقومها يا سيد وخلقنا عليها وما فيها من حساب ومدد وحجر في يوم خلق الدنيا ليوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد نبات الأرض من قبلتها وشرقها وغربها وسعيها وجبالها ووديانها وأشجارها وثمارها وأوراقها وزروعها وجدها يخرج بالنبات وبركاتها من يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة اللهم صل على
والنفقات الطير والطيران الجن والشياطين من يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد على كل بهيمة خلقتها جديد أرضك من صغير أو كبير في مشارق الأرض ومغاربها من إنسها وجنها ومما لا يعلم علمه إلا أنت في يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد على خطاه على وجه الأرض في يوم خلق الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد على ما يصلي عليه وسلم على سيدنا محمد على ما لم يصلي عليه وسلم على سيدنا محمد على القدر والمطر والنبات وصل على سيدنا محمد على كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد في الليل إذا يغشى وصل على سيدنا محمد في النهار إذا تجلى وصل على سيدنا محمد في الآخرة والأولى وصل على سيدنا محمد شابا زكيا وصل على سيدنا محمد أهلا مرضيا وصل على سيدنا محمد مملوكا في المهد صبيا وصل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة الشيء. اللهم وعد سيدنا محمد المقام المحمود الذي وعده الذي إذا قال صدقته وإذا سأل أعطيته. اللهم وعد برهانه وشرف بنيانه وأبلغ حجته وبين فضيلته. اللهم تقبل شفاعته بأمته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته وسرنا بزكاته وتدعيه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوله واسقنا بكأسه وأنفعنا بمحبته. اللهم آمين وأسألك بأسمائك التي دعوتها بها وصل على سيدنا محمد عدد ما واسع ومما لا يعلم علمه إلا أنت وأنت ارحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلواء وتغفر لي ولوالدي وترحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتغفر لعبادك. وأن تغفر لأمتي أهلني بالخاطئ الغيب وأن تتوب علي إنك غفور رحيم. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وسلطانك وبحق اسمائك مخزون المكنون الذي سمعت به نفسك وأنزلته في كتابك واستخسرت به في علمك عندك. وأن تصلي على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصلك بأسمائك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. وصلك باسمك الذي وعدته على الليل فأكرم وعلى النهار فاستنار وعلى السماوات فاستقرت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الشرفات فدلت وعلى ماء السماء فاستكت وعلى السحاب أمطرت. واسألك بما سألك به سيدنا محمد نبيك واسألك بما سألك إذا آدم نبيك واسألك بما سألك به نبيك أنبياؤك ورسولك وملائكتك الكرام صلى الله عليه أجمعين. واسألك بما سألك به أهل طاعتك أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض محدية نحية والجبال مرسية وعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس ملقية والقمر مضيئا والكواكب منيرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد علمك وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد علمك وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد فأحصى الله الفقود من علمك وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد على ما جرى به القلم في أم الكتاب وعلمك وصل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد من السماوات وصل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد من أرضك وصل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد من أنت خالقه
مشارق الأرض ومغاربها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما خلق من الجن والإنس وما خلق لكل يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد نفس وأفعاله وأرحامه بيوم خلق الدنيا من القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد على طير الجن والملائكة من يوم خلق الدنيا من القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد على القدر والهواء وعدد الرؤوس والأكواب السفر في مشارق الأرض ومغاربها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد عدد الأحياء والأموات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وما أشرق على الظهر يوم خلق الدنيا القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد عندما يمشي على الرجلين ومن يمشي على أربعين يوم خلق الدنيا القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد عندما صل عليه من الجن والإنس والملائكة يوم خلق الدنيا القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد حتى لا يبقى شيء من الصلاة عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصل على سيدنا محمد بالآخرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammadin syajaratul rasuliyati wa lum'atil qablatir rahmaniyati wa kullil khaliqatil asniyati wa syarifil jismaniyati wa ma'idil asrarir rabbaniyati wa khazanil ulumil istifaniyati sahifil qablatil asfasiyati wal bahjati satin wa rabbati alaihim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.